RCPCA CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel. RCPCA CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel. Au terme d'une initiative pilote en faveur du développement du secteur agricole, notamment la filière maïs en République centrafricaine, le gouvernement, avec l'appui technique de l'Agence centrafricaine pour le développement agricole, ACDA, la société Nouvelle Usaka et la Jeunesse pionnière nationale sur financement de la Banque africaine de développement, avait lancé une campagne de la culture mécanisée du maïs dans plusieurs localités du pays. Le ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération, monsieur Félix Moloua, assisté de la représentante résidente du Programme des Nations Unies pour le développement, PNUD, madame Nathalie Boucly, et du représentant intérimaire de la Banque africaine de développement en République centrafricaine, monsieur Léonce Yapo, a effectué une visite des sites dans la Lobaye. Il a été question de constater de visu l'état d'évolution de la culture en vue de relever les contraintes et les défis à relever. Écoutez, je suis impressionnée. Je pense que c'est un excellent exemple de ce que le pays peut faire. Vous avez ici, dans ce pays, vous êtes bénis des dieux. Il y a énormément d'espace. On peut tout cultiver. Ce qu'on voit là, c'est du maïs. Ça a été très bien fait. On est impressionné par le travail que la BAD a soutenu ici avec d'autres, avec le ministère de l'Agriculture et d'autres partenaires. Donc on est là aussi avec le ministre du Plan. On voit là des plantations de maïs. On a regardé aujourd'hui comment on pourrait aussi diversifier et ajouter d'autres cultures. Il faut que ça continue et que ce qu'on est en train de regarder, nous, le PNUD, c'est pour aider par rapport à cette chaîne de valeur. Cultiver, après transformer, produire, vendre et rendre les populations donc plus autonomes. Donc voilà, donc nous on interviendrait peut-être au niveau des microfinances, des choses comme ça. C'est juste pour l'instant, on est venu regarder et être inspiré. Ah bon, on espère que c'est à long terme, mais ça dépend des populations aussi. C'est-à-dire que les champs, il faut que ça se travaille. Les champs, ça se travaille. Ça peut pas être laissé en friche, n'est-ce pas ? Nous voulons envoyer un message clair à toute la Centrafrique. Premièrement, comme Nathalie vient de le dire, vous avez l'une des terres les plus fertiles sur ce continent. Et nous ne trouvons pas normal que les Centrafricains aillent acheter les produits tels que le maïs et le manioc chez le voisin. C'est pas normal. Ok ? Donc, nous avons discuté avec le ministère du Plan. Nous avons dégagé un petit montant. C'est vrai, c'est une enveloppe modeste. Et donc, nous avons voulu montrer l'exemple à travers cette initiative pilote pour développer la culture de maïs, et pour permettre aux populations d'être autonomes, d'avoir des ressources, enfin, des sources de financement plus tard. Donc, c'est une initiative vraiment qui nous tient à cœur. Et donc, nous avons défini trois axes. L'axe Dramara, et puis quel axe ? Boali. Donc, nous sommes prêts à accompagner le gouvernement dans sa politique, n'est-ce pas, de développement de l'agriculture, notamment la filière du maïs. Et donc, c'est aussi une réponse à la sécurité alimentaire et puis de permettre, n'est-ce pas, au pays de s'autosuffire. C'est vrai, c'est un début, mais nous pensons qu'avec les moyens, avec l'engagement également de la Centrafrique, je suis satisfait, mais je serai encore plus satisfait quand je verrai la production. La production et puis également quand je réaliserai que les populations ont bénéficié et ont permis, n'est-ce pas, à leurs enfants d'aller à l'école, de les soigner et puis également de se construire des maisons en dur. Voilà. Je l'ai déjà dit. Alors, je suis ivoirien. Nous, en Côte d'Ivoire, notre développement a été bâti sur l'agriculture. Ok ? Et un pays comme la Centrafrique ne peut pas inventer son développement qu'à travers, n'est-ce pas, le développement de l'agriculture. Et donc, j'exhorte encore une fois de plus les populations, j'invoque également l'État et tout le système de façon à ce que on puisse aider la population à développer ce secteur-là parce que notre avenir dépend, n'est-ce pas, de ce secteur. Initié dans le cadre du Plan national de relèvement et de consolidation de la paix en Centrafrique, RCPCA, ce projet, après 2 mois de lancement, fait son petit bonhomme de chemin. Les agriculteurs, les groupements et coopératives bénéficiaires ne cachent pas leur satisfaction. Il s'agit d'un projet large et ambitieux de développement de chaînes de valeur agricole au niveau des cultures de subsistance. Il contribuera à renforcer les activités génératrices de revenus pour les groupements et les coopératives villageoises et se veut un levier permettant d'assurer la sécurité alimentaire et nutritionnelle, aussi d'améliorer l'accès à un revenu permanent aux populations rurales dans le contexte de l'après Covid-19. Cette visite des sites situés à Berengo, dans la commune de Pissa, à Ndangala et Sabongo, tous sur l'axe Mbaïki, a permis au gouvernement et ses partenaires techniques et financiers de constater l'état d'évolution du projet en vue de relever les contraintes et les défis. Les difficultés enregistrées sont entre autres le manque de matériel et équipements agricoles, à savoir machines, tracteurs, bulldozers, etc. Aussi, le manque d'encadrement. La redynamisation de la filière du maïs nécessite des moyens très lourds au plan industriel et en termes d'encadrement. C'est le moins que l'on puisse dire. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique et le cadre d'engagement mutuel. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique et le cadre d'engagement mutuel. Na lege ti kota pialo ti akango ni so gouvernement ti kodro ti Be Afrika na mungo maboko ti ala so si ayeke na ya ti akete akundu ti kodro ti Be Afrika tongana ACDA nga na société Nouvelle Usaka na ala so si ayeke sara kusala na ndokua ti JPN ayeda na lege ti mungo maboko ti kota sanduku ti nginza ti dunia ti Afrika so nduru ye ni ayeke BAD azi lani polele yanga ti mbeni kota pialo so abaa tënë ti dengo yaka ti nzo na masini na kodro ti Be Afrika. Akusala ni ato ndani lani na ya ti ya mbeni akete kodro ti Be Afrika ti tarango na gere ti kota pialo so. Lo so lo yeke gbenyogbia so ayeke baa tënë ti konomi nga na kamba ti kusala na kodro wande, Félix Moloua, na tere ti lo, lo so lo ga na iri ti PNUD na kodro ti Be Afrika, yapakara Nathalie Boucly, nga na lo so lo sara kusala na iri ti BAD na kodro ti Be Afrika so iri ti lo ayeke Léonce Yapo, asara mbeni tambula ti kusala na mbage ti ando so si afâ yaka ti nzo na masini daa na ya ti sese komanda ti Lobaye. Ndali ti tambula so ayeke titene ala gue abaa na le ti ala tongana nyen si akusala so lani ala zi yanga ni asara laso ngbene nze use ayeke tambula na mbage ni kâ. Titene amu vraiment pupu na ala. Parce que ala peut ti ga azo ti mosoro na tënë ti kua ti yaka so. Alors donc, vraiment mbi ga ngata, mbi ga lani mbi ga ti to ndani ge. Mbi baa ge akunda keke laso ala yeke sara kua, ayeke nzoni. Corona so aga so, e ma na be so nzara apeut ti fâ e ape parce que ala yeke na vita ye ande kue na e yeke sara kue tene e yeke kpengba. E yeke gbu actuellement e na apartenaire so tene e sara encore nzoni na plan na gbu tene ni si sara sara so na ti nze ota nze osio awara ti pupu. En tout cas, merci na kua so. Ala hinga lani na mois ti mars, aministre ti agriculture, ministre ti plan aga sara lancement ni ge. Et laso tere ti mbi anzere parce que mbi baa que aga réalité awe. E fâ laso 70 hectares, e yeke na 12 groupements ge pour 385 membres. Et mbi baa déjà, e lu déjà ye ni kue awe. Mbi baa baba na mama akomanse ti sukula ya ni. Na lundi ti peko e yeke ga na hingo so atene engrais titene e za na ala akua ni so ayeke sara so. Donc ti mbi tere ti mbi anzere mingi titene e sara ni. Comme e baa que e lungi nzo, e ngba ti gbo li ti e baa atene si e za soja na popo ni, ou e za haricot titene apermettre na ababa na mama titene na moment so ala ga ti ro nzoni, ala fâ kugbe ti haricot, ala ku ambeni haricot titene ala te titene atomba na yere. Mbela so mbi yeke tene na ababa na mama titene ke e tene kota mosoro ti e ayeke sese. Ala hinga kota kpale so asi kobela ti coronavirus so asara que après so afrontière akanga, kota nzara ayeke ga na kodro. Donc mbi tokua na ababa na mama titene e za kua ti fango yaka ape, parce que sese ayeke tene mvene ape. Baba ti e na mama ti e abate e na nginza ti yaka si laso e ga kota zo. Donc e hunda na ababa titene afâ yaka, arespecter ndia ti coronavirus. Ala baa mbi yu masque ge, e respecter règle d'hygiène, e sukula ngu maboko ti e na savon titene kodro ti e amai ague na nduzu. Kota pialo so abaa gigi ndali ti agere ni asigi na ya ti kota mbeni buku so aye ni atene Plan national ti relèvement nga na ti consolidation ti paix na kodro ti Be Afrika so nduru ye ni ayeke RCPCA. Ndali ni ayeke titene amu maboko na awadengo yaka ti kodro ti Be Afrika ti kanga lege biaku biaku na atënë ti nzara nga ti kanga nga lege na tënë ti gango na akokobe ti tengo so alondo mingi na kodro wande. Kusala ni na tongo nda ni ti gango ni be si ayeke na ngia. Ngbanga ti mara ti kusala ni so laso e yeke sara so lakue e sara ni ape. Lakue gouvernement abaa nga ndo na ndö ti e na lege ti amara ti akusala ni so ape. Mais laso e ye so gouvernement, président ti e Touadéra, lo yeke na nzara ti e si lo tokua na e kua so titene e sara so anzere na be ti e ngangu mingi. Asara que e mu volonté na ya ti kua ni so ti sara na kusala ni ngangu mingi. Be ti e ayeke na ngia tënë ti kusala. Laso nzo so e lu so asara lango 12. Na ya ti lango 12 so nzo ni alondo pendere mingi. Na londongo ti nzo ni so e baa so alondo pendere. E yeke tombela ngbanga ti tënë ti kusala ti fango yaka laa e yeke maingo ti kodro ti e. Tongana e fâ fade yaka ape, kodro ti e apeut ti mai pepe. Ambeni zo ayeke daa so ayeke mbumbuse kua ti fango yaka, kua ti fango yaka ayeke pendere mingi. Ayeke kusala so ayeke mai fade kodro ngangu mingi. Me ala so ayeke mbumbuse kua ti fango yaka so, ala angba na peko ngangu mingi. Il faut amu maboko na azo ti fango yaka fade kodro ti e amai. E sara sarclage laa na yaka ti nzo. E sara kua ti e so tongana ti sur groupement laa. Donc e yeke sara, e yeke kpaka gbe ni zo oko oko na parcelle ti ala, na groupement ti ala, na ya ti parcelle ni titene e sara na kusala ti e titene so laa apeut titene amai e. Tongana mo sara kua ti yaka ape, fade mo yeke sara ande tongana nyen? Ayeke na be ti e tënë ti groupement so aga na e tënë ti bango ndo ti bende ti gigi so aga na ni na mbage ti e ge. Si laso si e sara kusala so na yaka so vraiment a aider e, asara ngia na be ti e, e yeke na ngia asi be ti e tënë ti gango ti ala ti ga na visite na e na ya ti yaka, ti ga ti baa e na kusala so e sara so, ngia asi be ti e. Tene na a-ita ti mbi so si ala ye ti sara kua ti groupement ape, il faut que ala sara groupement. Groupement ayeke ye so ayeke aider ya ti sewa, a aider sewa so mo yeke daa, a aider mo veni nga aussi. Et puis merci na gbia ti kodro so si amu maboko na ani titene e sara kusala so na kua ti yaka so e yeke sara titene aga bendele ti gigi ti e ti duti nzoni na ya ti sewa ti e oko oko, apopulation so kue. E sara kusala ti yaka so ayeke bien. Et puis mo so mo sara kusala ti yaka ape, fade mo oko veni mo yeke baa ande na le ti mo. Pialo so ayeke mbeni kota pialo so ayeke na yongoro bango ndo mingi ndali ti tene amu lege nga na amaseka koli na wali ti kodro ti Beafrika ti wara akusala na lege ti tënë ti dengo ayaka. Nga fade ayeke kpingba nga ande mingi tënë ti mosoro ti kodro ti Beafrika na peko ti akpale so si ati na ya ti kodro ni, nga fade alingbi ti kanga lege biaku biaku na atënë ti kpale ti nzara na kodro ti Beafrika. Merci menge ti mbi. Tënë so atene na mbi so anzere na be ti mbi mingi. Mbi ye ti mu merci na coordonnateur, coordo ti e so lo ga na e projet so ge so. Et puis ye so anzere na be ti e vraiment. Yaka so mo baa so, ye so e peut sara ni e tene ni laa ape. Mais mo wani e ngba ti sara ye ni si aga mu abulldozer ti pusungo keke ni so ama hon na ni so, ka e gue fade jusqu'à niveau ti Tombo Bogani. Mais malgré so ama hon na ni so, e mu courage ti e, e yeke zi keke na do, e yeke gboto keke, e yeke tuku na ya ti gbako, e tene e peut ti décourager ape, asara laso si yaka so abaa gigi so. Mais tuku na ya ti décourager fade ka ye ni so apeut baa gigi ape, menge ti mbi. Bon, mbi peut ti tene na ala tongaso, e na kpale, parce que mo hinga e na kete kodro laa. Parfois e gue na yaka, e gue na angonda si e wara mbeni kete ti te. Mais kua ni so amu temps ti e, e londo ge e gue so e wara kobe ti tengo ni ape. Hein? E wara kobe ti tengo ni ape. Parfois kua ni a occuper atemps ti e. Hein? Mais vraiment ye ni so ngurugbia peut penser na e na ndö ti mbeni ye so e peut ti vivre na ni. Hein? E peut ti vivre na ni, vraiment temps ti e ayeke daa ape. Hein? Ti tambula so ayeke titene ala baa biaku akpale wa si adu na ya ti akusala ti dengo ayaka ti nzo so si azi yanga ni lani na mbage ti sese ti Pisa Ndangala nga na mbage ti Sabongo so kue ayeke gi na lege ti kota lege ti gongo na mbage ti Mbaiki. Amu lege na gouvernement ti kodro ti Beafrika nga na awamungo maboko na lo na lege ti kamba ti kusala so ti baa tongana nyen si akusala ni ayeke tambula nga akpale wa si ala wara si fade amu lege na ala titene ala gi tongana nyen si ala lingbi ti mu maboko na kodro ti Beafrika ti sigi na ya ti kpale so biaku biaku si fade amolenge ti kodro ti Beafrika so aye fade tënë ti dengo yaka pepe amu tere ti ala ti de yaka ti kpengba na konomi nga ti mai anzoni duti ti azo na ya ti asewa. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel. consolidation de la paix en Centrafrique et le cadre d'engagement mutuel.